ophunzira asanatuluke mchipinda cha mayeso. Ophunzira ndi masukulu akukumbutsidwa kuti mchitidwe wa chinyengo komanso kubera mayeso ndi mlandu, ndipo aliyense opezeka kuchita izi adzalandira chilango. Amanebu akulimbikitsa Malawi onse akufuna kwabwino kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti mayeso alembedwa opanda chinyengo. Tenganipo mbali poneneza mchitidwe uliwonse wa chinyengo nthawi ya mayeso ku polisi yomwe muli nayo pafupi, kapena imbani foni ku nambala yaulere ya Amanebu pa 363 kudzera pa network ya TNM. Tetezani mayeso, tetezani tsogolo lanu. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata. Kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika mdziko la South Africa, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa aphungu pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 mwezi uno. Apereka kalata zotsimikiza kuti adzayima nawo pa chisankhochi ku bungwe la MEC. Ndipo bungwe la FAM lati ndi losangalala ndi mmene maligi a mpira wa miyendo am'madera akuthandizira kulimbikitsa ndi kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, mlembi wa mkulu wa boma Justin Saidi wapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize pa ntchito yobwezeretsa anthu kuno kumudzi kuchokera mdziko la South Africa komwe akuchitira zaupando anthu a maiko ena. Asaidi anena izi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, pomwe anatsogolera akuluakulu a boma ndi mabungwe okhudzidwa kumwambo olandira Amalawi 171 omwe awasamutsa kuchokera ku South Africa. Chisomo Break wafika ndi ripoti ili. Ili ndi gulu loyamba lomwe lafika kuno kumudzi mwa Amalawi oposa 3000 omwe akufunitsitsa kubwerera. Ndipo mu gawo lachiwiri la ntchitoyi, boma lati likufuna kubweretsa anthu kuno kumudzi pafupifupi 600. Ichi ndi chifukwa chake mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi akupempha kampani ndi mabungwe akufuna kwabwino kuti agwirane manja ndi boma pa ntchitoyi chifukwa ikufunika ndalama zochuluka. Apa pamene tayambiramu nkuti tinayeneka kuti tizingopitiriza kuti anthu aja azibwera chifukwa choti nyengo sili bwino, anthu ambiri udanda lafuna kubwera, ndipo ngati boma tiyesesa kumbali yathu kutumiza mabasi kuchokera kuno dziko la Malawi chifukwa choti mwinanso forex ikayochepa chifukwa ti apasa ndalama zathu zakuno kuti apita akatenga anzathu. Komanso china nchoti tikuyesesa kuti tipeze anthu amene angatisapote ndi makobiri mabungwe osiyanasiyana ncholinga choti ntchitoyi isakhala ya boma ya ikhalenso anthu ena alowererepo kuti zonse zichitike bwino zisanakwane tsiku limene anthu alika ukoko akhala anthu athu osali kuno. Asaidi anasimikizira anthuwa kuti boma loonetsetsa kuti akupindula ku ndondomeko zosiyanasiyana zotukulira moyo wawo, ndipo kuti mmene afika kumudzi kuno athandizika. Malinga ndi kuyankhula kwa president, choyambirira inali nkhani ya moyo wawo wa Malawi kuti abwere chifukwa chetathamanga kuatenga kubwera kuno moyo wawo panopo tuza kuti uli safe, ndipo athandiza kuchitukuko mdziko lino lathu la Malawi. Komanso ngati kunoko tili ndi mabungwe monga ngati MEDEF amenenso amatha kupereka ndalama. Komanso tiliso ndi ndalama ija pa 5 billion pali ndalama ya anyamata imene ikupita ku constituency ina iliyonse. Tili ndi chikhulupiriro kuti kuma constituency imene akapiteko athaso kuthandizidwa ndi kuti apanga ka business ndipo moyo wawo upitira okhala bwino ayiwalanso kuti anali kujoni. Ena mwa anthu omwe afika kuno kumudzi kudzera mu ndondomekoyi ati zinthu sizili bwino m'madera ambiri mdziko la South Africa, ndipo athokoza boma chifukwa chowabweretsa kuno kumudzi. Apapa tuyamika kwambiri kwa boma la Arthur Peter Mutharika potitenga kumene tinali kufa kumene tachoka kuno kutali ndi ku Indian Ocean kutali kwambiri. Tiliwemika kwambiri zimene achita abwana Peter Arthur Mutharika, komano zimene zasasiye because kula anthu ena kumene kuko ambiri ku Durban kula anthu ambiri amene safuna kuti anafuna kubwera kunoko. Even side ya kumene tachokera ku Western Cape there is George there kumene kulazungu kwambiri kumene kuku match and match kwamba pa 19
pa 19 June so kupena kuti tukhala kutavuta kwambiri ndiye anthu please bwana Arthur Peter Mutharika tithandizeni anzathambira kana kumene kuko afuna abwere kuno afuna abwere atumizebe mabasi azipita kumene kuko anthu abwere kunoko atisamalilaso kwambiri ine kwanga ndikungothokoza kuti ambuye alemekezeke ndipo achonso zimene achosazo abwezeresemo ndizo chimene ndingapempheneni chitani choti mwina aboma angotithandiza kuti tingapezeko mwayi wopeza kuti maganyu kuti tizakuthamanga kani mabizinesi ting'ono kuti tizipeza zosowa zathu za siku ndi siku. Mukuzayamba business yanji? Ine ngati mbali ya ine ndimakonda azobeka-beka ndikoza mwina kuyamba business ya zobeka-bekazi. Chosangalatsa njonena kuti iwowa afika kuno kwawo kumudzi. Kuno ndi ku Malawi, kuno ndi kwawo, ndipo kuno kulibe kuyenda ndi passport kapena china chilichonse pepa lina lililonse losonyeza kuti iwowa ndanzika. Chifukwa chonena kuti afika kuno kwawo kumudzi. Komanso nkhani ina imene akufotokoza anthu andonena kuti moyo wawo wonse unamangika kwambiri unazikika mdziko la South Africa. Chifukwa kumeneko ndi kumene amapeza thandizo lawo la tsiku ndi tsiku. Koma kufika kuno sopano akukhala ndithu ndi malingaliro onena kuti sopano ayambira pati, moyo wawo ayambira pati. Ndipo pambali pothokoza boma kuti lawafikisa kuno kumudzi akufunitsitsanso kuti boma liwaganizire kuti akhonza kuchitanso maluso ena amene amachita ku South Africa kuno kumudzi kuti umoyo wawo ukhale opitirira china chilichonse chizenda bwino. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskers ati boma lionetsetsa kuti lathandiza kuchepetsa mavuto omwe nthambi ya zanyengo ya bwalo la ndege la Kamuzu likumana nawo. Ndunayi yanena izi pa bwaloli ku Lilongwe pomwe anayendera ofisizi ndipo anapeza kuti nthambi ikugwira ntchito opanda ziphaso komanso ikukumana ndi mavuto azachuma ndipo alibe malo ogwirira ntchito abwino. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Pa ulendowu zinadziwika kuti ntchito zina za nthambi yoona zanyengo ku bwalo la ndege la Kamuzu amazigwira pamanja chifukwa chosowa luso la makono. Kuphatikizapo nthambiyi ikukumana ndi mavuto azachuma, ilibe maofesi abwino komanso kuti MET ilibe chiphaso chochoka ku nthambi yoona za milingo pa dziko lapansi. Mawu ake atayendera ndi kumva kwa akuluakuluwa, nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskers ati nzokhudza kuti nthambiyi ikukumana ndi mavuto a mtunduwu kuti igwire ntchito. Apa iwo ati boma lionetsetsa kuti nthambi zaona zanyengo m'mabwalo onse a ndege ali ndi zipangizo zonse zofunikira ndi kuti ndiotetezeka kwa anthu ofuna kubwera mdziko muno. Apa a Whiskers ataonetsetsa kuti akambirana ndi eni ndege komanso onse omwe amagwiritsa ntchito uthenga ochokera ku nthambi yoona zanyengo pa bwaloli kuti agwirane manja ndi kuthandiza kuthetsa mavutowa. Pakadali pano tili ndi vuto lonena kuti department imeneyi ikulandira ndalama zochepa kwambiri kuchoka kuboma posatengera kuti ma services amene amapereka koma airlines ndofunika kwambiri kotero kuti kuchoka pano tikhalenso pansi ndi anzathu ama airlines amenewa kuti tiyambe tsopano kukambirana nawo kuti tingagwire nawo ntchito limodzi motani kuti nawonso atengepo gawo lina loti athe kuthandizira ku mavuto ena amene department ya meteorological services ikukumana nawo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Airport Development Limited a Joy Masache ati mavuto omwe nthambi yoona zanyengoyi imakumana nawo amawakhudzanso pakagwiridwe kawo ka ntchito. Amasache ataonetsetsa kuti agwire ntchito limodzi ndi a MET kuti ntchito za MET zikhale ndi ziphaso zoyenera zomwe ati zithandiza kuti ndege zina zikhale ndi chikhulupiriro ndi kuyamba kudzagwira ntchito zake kuno ku Malawi. Mbali ina ameti akuyeneka kutengapo gawo komanso mbali ina ifenso ngati oyang'anira airport tikuyeneka kutengapo gawo. Kwambiri chiphaso chimene chimatithandizira kuti chikabweretse confidence kwa anthu amene ma airlines amene amapanga land pa airport. Wani chifukwa ndikuti amakhala kuti akutidalira ifeyo kuti uthenga omwe tikuwapatsa ndoyenera komanso akutidalira kunena kuti tiyasamalira malingana ndi kupanga land kamene kupanga takeoff. Ulendowu ndi umodzi mwa ntchito zomwe ndunayi ikugwira pofuna kudziwa momwe nthambi zomwe zili mu ndunawo zikugwirira ntchito kuti athe kufikira Amalawi moyenera. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Anthu omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankho chachibwereza kudera la Lilongwe City Bwaira apereka kalata zawo zotsimikiza kuti
adzayima nawo pa chisankho cha pa 30 June ku bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Lolemba anthu awiri omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira anapereka makalata awo otsimikiza kuti ayima nawonso pa chisankhochi, ndipo anthuwa ndi a Henry Muyaya oyima paokha komanso a Precious Kabambe a chipani cha MCP. Anthu ena anayi omwe akhale akuyimira koyamba ku derali anaperekanso makalata awo lachiwiri otsimikiza kuti ayimira nawo pa chisankhochi. Anthuwa ndi monga Aphunziro Mvula, a Grace Napo Bengo komanso a Sandra Kamwendo Ndawo onsewa omwe akuyima paokha ndi Anelise Ndereza omwe akuyimira chipani cha UTM. Polankhula adapereka makalata awo otsimikiza kuti ayimira nawo pa chisankhochi, Aphunziro Mvula omwe anapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko pa chisankho cha 2025 anati asintha ndipo tsopano ayimira nawo pa mpando wa phungu popeza sangadikire mpaka chaka cha 2030 kuti adzatumikira Malawi nthawi yomwe chisankho china chidzachitikenso. Avula ati ayima nawo pa mpando wa phungu kutinso adzilondoloza nawo momwe zinthu zikuyendera mdziko. Nkhani yothandiza Malawi chisankho china 2025 china chichitikanso 2030, so mutanthauza kuti zako sene ndingokhala osathandiza Malawi. Kwathandiza Malawi ndi kutopola mitiko kuti nondonera kuti tikapereke mabili. Alois Mponda ndi mmodzi mwa akuluakulu aku MEC pa senta ya Bwaira yomwe anthu omwe akupikisana nawo amakapereka ku makalata awo. Zokonzekera za chisankho chobwereza zikuyenda bwino. Tinayambira dzulo kukonzekera pamene makandidates amabwera amene anayimira chaka chatha pa 16 September 2025 amadzapereka makalata awo osonyeza kuti ayimaso pa by-elections. Ndi makandidates amene akuyima koyamba. Dzulo amapangisa check timayang'ana mapepala awo ngati zoyenereza zilipo zonse. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ili kuchititsanso chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira kutsatira chigamulo chakuti chisankho cha 2025 sichinayende bwino ku derali. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mavuto omwe atsikana ophunzira msukulu za ukachenjedwe amakumana nawo akuyembekezeka kuchepa kutsatira kusindikiza kwa buku la chitetezo lomwe atsindika a bungwe la Camfed Malawi. Bukuli likufotokoza za nkhanza zomwe asungwanawa amakumana nazo ndipo likufotokozanso njira zomwe angatsate kuti athetse nkhanza. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bukuli, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yayamikira bungwe la Camfed kamba kamasomphenya ofuna kuteteza tsogolo la chinyamata mdziko lino. Chipiriro Ntumodzi wadza ndi ripoti. Nkhani zokhudza nkhanza zomwe anthu ena amachitira asungwana ophunzira msukulu za ukachenjedwe sizisowa mdziko muno. Ndipo pofuna kuthana ndi vutoli, bungwe loteteza maufulu asungwana ndi walipirira maphunziro la Camfed Malawi lasindikiza buku lomwe muli mfundo ndi ndondomeko zotetezera asungwana ophunzira msukulu za ukachenjedwe ku nkhanza. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bukuli, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ati mfundo zomwe zili m'bukuli zikugwirizana ndi ndondomeko za boma zotetezera asungwana ndi amayi ku nkhanza zosiyanasiyana. Buku ili likuthandiza ana athu kuti athe kuphunzira mwamtendere, aziwenso mavuto amene angafikire, ndipo chimene angachite ndi chani kuti mavuto amene athane nawo. Akapenge ripoti kwa ndani. Zonse zimafunika kuti uziwe kuti khalidwe ili ndiloyipa, ndipo uziwe kuti ukalowere nalo kuti ulithese. So ndinokondwa kuti izithandizira kuti ana athu ma university aziphunzira bwino. Timamva kuti ana ena alephera mayeso chifukwa chakuti sanavomere aphunzitsi awo. Ndi zina zambiri zimene zimachitika ku university. Mkulu wa bungwe la Camfed Malawi a Susan Sirika ati buku ligwira ntchito moyenera kuti lithane ndi nkhanzazi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake.
boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika mdziko la South Africa, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa aphungu pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 mwezi uno, apereka kalata zotsimikiza kuti adzayima nawo pa chisankhochi ku bungwe la MEC. Ndipo bungwe la FAM lati ndi losangalala ndi mmene maligi a mpira wa miyendo am'madera akuthandizira kulimbikitsa ndi kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu, nduna yoona za maboma ang'ono Ben Phiri yati boma lionetsetsa kuti mdziko muno mudzimangidwa zinthu zolimba zomwe zingapititse patsogolo ntchito za umoyo. Aphiri ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo otsekulira gawo latsopano la zipinda zonjezera chipatala chaching'ono cha Chinsapo. Zambiri mulipoti ili la Charles Wahara. Ndalama yoposera 1 billion kwacha ndi yomwe yagwiritsidwa ntchito pomanga gawo lina la chipatala chomwe chidzipereka thandizo la chipatala kuphatikizaponso omwe ali ndi matenda ya HIV ndi cholinga chofuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu omwe amapita ku zipatala zabwaira komanso Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula pamwambo otsekulira chipatalachi, nduna yoona za maboma ang'ono Ben Phiri yati boma lionetsetsa kuti mdziko muno mudzimangidwa zinthu zolimba ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Aphiri apempha anthu ogwira ntchito pa chipatalachi kuti agwire ntchito mozindikira komanso kusamalira katundu yemwe wayikidwa kuti athandize anthu ambiri kwa nthawi yayitali. Utenga wanga malo mwa nduna health komanso ife a local government amene ndiye ni yake akupereka ma services kwa anthu kuti boma ndio anthu zilumikizane, tikuwapempha kuti tichisamale chipatalachi, kusamala kunkhani ya ukhondo, kusamala kunkhani ya kusawononga, komanso kusamala kunkhani yosaba zinthu zimene zili pa chipatala pano, kuti ana athu kutsogolo kuno nawonso adzapinduleko zokoma ngati zimene talandira. Mawu ake wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo a Charles Chilambula ati gawo lina la chipatalachi lidzipima matenda osiyanasiyana kuphatikizaponso shuga, HIV AIDS komanso kuthamanga kwa magazi. Monga mona mkatimu kuli laboratory komanso ma services osiyanasiyana amene mbuyo mukunalibe, so panopa zina zimene amatha kulanda service kuno koma zimakayezedwa kubwaira kumene kujende kuti tichepesaso workload ya kubwaira, anthu azilandira service yo mofulumira, chithandizo achilandira mofulumira, treatment iso ndeti alandira mofulumira, komanso sithandiza anthu okhawa amene ali pa mankhwala a ART komanso ngakhale odwala matenda osiyanasiyana. Mkulu yang'anira bungwe la AHF kuno ku Malawi, Atriza Kakhobwe Hara, ati bungweli linabwera ndi ganizo lokulitsa chipatala chaching'ono cha Chinsapo ngati njira imodzi yothandiza kuti anthu amene ali ndi matenda AIDS adzipeza thandizo mosavuta. Chipatala ichi chithandizira kuti anthu abwere azayesetse adziwe ngati ali ndi HIV, komanso ayambitsidwe mankhwala, akhale pa mankhwala, athandizidwe, alandire uphungu oyenerera kuti pamene akulandira chithandizo chawo akhale kuno kuti akuzisamalira moyenerera. Bungwe la AHF ndilo linapereka thandizo la ndalama zomangira chipatalachi chomwe chidzithandiza anthu oposera 74,000 akudera la Chinsapo ndi madera ena. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Chipatala cha Mangochi chapempha akufuna kwabwino kuti athandize chipatalachi ndi mabedi komanso matiresi kufuna kuthana ndi mavuto komanso kusowa malo ogona kwa amayi omwe amabwera kuzalandira thandizo la uchembere. Mkulu wa namwino pa chipatalachi Felistas Mulongoti Kumbwembwa ndimwe wanena izi pomwe ochita malonda odziwika bwino mboma la Mangochi Lifa Twice yomwenso amadziwika kuti Mangochi 1 amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa amayi omwe agonekedwa pa chipatalachi. Dave Uma walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Simeon Boyce. Kwa amayi omwe anali atabereka tsikuli ndi losayiwalika poti analandira mphatso za katundu osiyanasiyana monga sobo, mafuta ophikira, shuga ndi sopo ngati mbali imodzi yokondwera tsiku lakubadwa kwa Mr. Mangochi. Polankhula ndi MBC, Mr. Mangochi ati chaka chino anaganiza zokondwera tsiku lawo lobadwa pofikira amayi omwe ndi osowa omwe abereka pa chipatala cha Mangochi. Ganizo langa nati yayi tsiku langa lobadwa ndilemekeze fuka anthu amabadwa daily koma ine ndinabadwa pa 6 June 1974 and then nalemba chikalata ku health kama kwalembera atecho
kuti mafuna nditapempha kuti pasiku langali anthu amabadwa daily, anthu amene anabadwa tsiku limene anabadwa ineyo ndibwere kuti mwene ndizasangalale nawo ndapaseka kena kake mwene ndili nawo. Ndipo mpopompa anthu anandilemekeza ndithu nsaname ati ayi ndinolandiridwa. That's why ndikupezeka kuno kuti ndipasa kodi imeneyi kuti ndikathandizire. Mmodzi mwa amayi omwe alandira thandizoli anathokoza Alifa Twice chifukwa cha thandizoli. Kuyamika yakuzoyapanganyiza omwanjawo yakumuda kuyamika ni alipanganyiza omwanjawo yukuzoya munthu akulipanganyelewa kuzokunja. Mkulu wa anamwino pa chipatalachi a Felistas Mulongoti Kumbwembwa anathokoza chifukwa cha thandizoli, komabe ati amayi omwe amabwera pa chipatalachi kudzafuna thandizo la uchembere akumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo kusokera kwa mabedi ndi matiresi zomwe zipangitsa kuti amayi azigona pansi. Bedi pamodzi, bedi limodzi pali azimayi oposera awiri, pena atatu, pena awiri, chimene bedi nachiona kuti yayi chinatipasa chithunzithunzi chonena kuti ifeyo tikusweka chipatala chachikulu, tikusweka malo komanso lomwe nawo latangopezeka matiresi famunaonanso mwina azimayi ena akanangokhala pasi kuonera kuti panalibepo matiresi ena aliwonse. Izizi zikudza ifa chonena kuti pachipatala chathu chinochi pamakhala azimayi ambiri akubereka. Madzulo a tsikuli chikondwererochi chinafika pa Mponda Chimera kudzera ku phwando la White Party komwe kunali madyerero ndi zoyimbayimba. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lagamula kuti kampani zisanu ndi imodzi zipereke chindapusa cha ndalama zokwana 361 miliyoni kwacha kamba kuphwanya malamulo okhuza ntchito za malonda. Zina mwa kampanizi ni monga FDH, Standard Bank, CTS, Nitro Force, Modern Dry Cleaners komanso Urban Realtors zomwe zalamulidwa kuti zibwenzi ndalama zokwana 126 miliyoni kwacha kwa anthu omwe akukhuzidwa pa nkhaniyi. Mkulu wa bungwe la CFTC Desmond Kaunda wauza MBC kuti aonetsetsa kuti kampani zomwe zakhuzidwa pa nkhaniyi zatsatira chigamulo cha bungweli. Zambiri mulipotiri. Pa msonkhano wa atolankhani omwe bungwe la CFTC linachitisa, bungweli lalengeza kuti lapereka zilango kwa mabanki awiri mdziko muno komanso makampani ena litawunika madandaulo 14 omwe linalandira. Mwazina, mkulu wa bungweli a Desmond Kaunda anati FDH Bank komanso Standard Bank anaphwanya malamulo okhudza malonda posintha zina mwa mfundo pa ngongole yomwe anthu ena anatenga. Choyamba ndi chigamulo chimene chaperekedwa kwa Standard Bank. Chimene chimakhuzana ndi customer wawo yemwe anabwera kuzatenga ngongole. Ngongole imene inali ya 4,500,000 imene amayenera kubwenza mu zaka zitatu. Komano chifukwa cha zochitika zimene zinali mkati mu bankimo kunapezeka kuti ma system awo anasokoneza ngongoleyi ndikupezeka kuti mmalo moti ibwenzedwe mu zaka zitatu system imaonesa kuti ibwenzedwa mu zaka 5. Kampani ya Nitro Force yalandira chilango chifukwa chopereka feteleza osavomerezeka. Urban Realtors sinapereke maploti mu nthawi yake ngakhale kastomala wawo anali atalipira. Pomwe Modern Dry Cleaners yapatsidwa chilango chifukwa chowononga zovala za munthu wina, ndipo kampani ya CTS Courier yalandira chilango chifukwa chosafikitsa katundu yemwe inalandira kuti ikapereke. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi mdziko la Ethiopia. Malawi ndiomwe inayamba kugoletsa chigoli kudzera mwa Adepoju Babatunde ndipo Ethiopia inabweza. Awa anali masewero achiwiri pakati pa matimu awiriwa ndipo Malawi inagonja masewero oyamba ndi chigoli chimodzi kwa du loweruka lapitali. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insomitu yake. Boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika mdziko la South Africa, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa aphungu pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 mwezi uno. Apereka kalata zotsimikiza kuti adzayima nawo pa chisankhochi ku bungwe la MEC.
ndipo bungwe la FAM lati ndi losangalala ndi mmene maligi a mpira wa miyendo am'madera akuthandizira kulimbikitsa ndi kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata, tikufunirani usiku wabwino. Madzulo abwino kwa nonse, yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Koma poyambirira tatiyeni tione mmene kunazizirira madera ena a dziko lino. Kuchitedze kunazizirirapo ndithu ndi madigiri okwana 9 kudedza kwa Vumbwe ndi ku bwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ndi madigiri okwana 10, pomwe ku Bolero ndi ku Chichiri kunazizira ndi madigiri okwana 12. Tiyembekezere nyengo yozizira komanso yachifunga madera ena a dziko lino makamaka usiku uno komanso mawa. Nyengo ya dzuwa ikuyembekezereka madera ambiri a dziko lino, ndipo mphepo yamwera ikupitirira kuwomba pa nyanja zathu zonse, kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zachinyontho pang'ono zomwe zikuwomba kuchokera kumwera chakumvuma mu nyanja ya Mchere ya India kufika mdziko lathu lino, kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a dziko lino, koma mawa kuzazizira madera ambiri. Kulilongwe kuzazizira ndi madigiri okwana 11, kuchitsipa 15, kukasungu 13, Blantyre 12, koma kwa Ngabo kuzafundirapo ndi madigiri okwana 18. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo pang'ono koma ya mvula yowaza madera ena ochepa amphepere mwa nyanja ya Malawi, chigawo cha kumpoto monga ku Karonga. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yofundirapo madera ambiri a dziko lino. Kunzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 22, Lilongwe 25, Blantyre 29, koma kunsanje ndi kwa Ngabo kudzatentha ndi madigiri okwana 29. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya dzuwa madera a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mkucha lachinayi tiyembekezere nyengo yangati yomweyi ya dzuwa madera ambiri komanso yozizira makamaka usiku ngakhalenso kummawa. Zikomo poonera za nyengo, nali ndine Charity Mapondo. Khalani pozindikira, dziwani za nyengo. Utenga ochokera kumanebo kupita kwa nasukulu. Amalawi National Examinations Board manebu akukumbutsa ophunzira onse omwe akulemba mayeso awo a Primary School Living Certificate of Education PSLCE, Junior Certificate of Education JCE, komanso Malawi School Certificate of Education MSCE kuti adzaloledwa kulowa mchipinda cholemba mayeso pokhapokha ataonetsa ID ya manebu yomwe ili ndi nkhope yawo pofuna kupewa chinyengo. Ndi udindo wa olembetsa mayeso kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zoyenerera polembetsa mayeso zikutsatidwa. Zina mwa izo ndikuonetsa